オンラインフランス語学校アンサンブルアンフランセプレゼンツアラカフェットへようこそ。オンラインフランス語学校アンサンブルアンフランセプレゼンツアラカフェットへようこそ。この番組はフランス語学習をメインテーマに、ネイティブに通じる実践的なフランス語表現や日本人学習者が間違いやすい文法のポイントなどをアンサンブル講師が週替わりでお伝えします。本日の担当はシリル先生です。シリル先生はフランス語と日本語で話してくださいます。シリル先生が話すフランス語原文はアンサンブルのホームページでもご紹介していますので、原文を確認したい方はホームページをご覧ください。では早速お聞きください。皆さんこんにちは、シリルです。お元気ですか？ Aujourd'hui, je voudrais vous parler d'une de mes grandes passions, le cinéma. 今日は私の情熱の一つについてお話ししたいと思います。それは映画です。 Quand j'étais enfant, à la fin des années 1980, ma mère a acheté un caméscope. À l'époque, il n'y avait pas encore de téléphone capable de faire des vidéos. 1980年代後半、私が子供だった頃、母はビデオカメラを購入しました。当時、動画が撮れる携帯電話はまだありませんでしたね。J'empruntais le caméscope de ma mère et je faisais de petites vidéos dans lesquelles j'étais un cow-boy, comme dans les bandes dessinées que je lisais. J'imaginais des scénarios, des dialogues et je jouais tout seul devant la caméra. お母さんのビデオカメラを借りて、これまでに読んだ漫画を真似して、カウボーイを演じて短いビデオを作りました。台本やセリフを考えて、カメラの前で一人で演技しました。Je ne montrais mes vidéos à personne, évidemment. Il n'y avait pas encore YouTube, ni même Internet. Mais j'adorais créer des histoires. もちろん、動画は誰にも見せませんでした。YouTube もインターネットもありませんでした。でも、お話を作るのは大好きでした。Cet amour de la fiction n'a pas disparu avec l'âge, mais il était si difficile de réaliser des films à cette époque que j'ai mis ça de côté, en attendant. お話を創作することへの愛情は、年齢とともに消えることはありませんでしたが、当時は映画を作るのが非常に難しかったので、とりあえずそれを脇に置いておきました。 Beaucoup plus tard, j'ai repris la caméra et j'ai réalisé mon premier court-métrage. Je n'étais pas tout seul cette fois. Avec moi, il y avait un vrai caméraman, des acteurs, des assistants. それからずっと後に再びカメラを手に取り、私の最初の短編映画を作りました。今回は一人ではありませんでした。私には本物のカメラマン、俳優、アシスタントがいました。Quand on a passé le film pour la première fois sur un grand écran pour le montrer aux autres, je ressentais un mélange de peur, d'excitation et de fierté. Ça reste un immense souvenir pour moi. この映画を最初に大画面で上映して他の人に見せた時、私は不安や興奮、誇らしさが入り込んじゃった感じがしました。それは私にとって大切な記憶として残っています。Par la suite, j'ai participé à de nombreux tournages en tant qu'assistant. Mais je n'ai pas pu faire d'autres films, principalement par manque de temps et de moyens. その後、アシスタントとして多くの撮影に参加しましたが、時間とお金が不足していたため、
他の映画を作ることができませんでした。Mais je continue à adorer le cinéma et je regarde un film dès que j'ai le temps. Et vous, vous aimez le cinéma ? Aujourd'hui, je vais vous apprendre des expressions originales pour donner votre avis sur un film que vous avez vu. しかし、今でも映画が大好きで、時間があるときはいつも映画を見ています。皆さんは映画が好きですか？今日は見た映画について意見を述べるためにいくつかのちょっと変わった表現を教えたいと思います。さて、本日のアラカフェットは2部構成でお届けします。第1部は私、シリルがお届けするフランス語レッスンです。会話ですぐに使える短く簡単で覚えやすいフランス語の表現をご紹介します。そして第2部はアンサンブルが推奨する学習方法についてご紹介いたします。今回はフランス語検定試験やDELFといったフランス語試験を控えていらっしゃる皆さんへの学習方法です。Voici quelques expressions originales pour donner votre avis sur un film que vous avez vu. Tout d'abord, pour un film que vous avez adoré. 見た映画について意見を述べるためのいくつかのちょっと変わった表現を聞いてください。まず、大好きな映画について。Ce film est une véritable claque. Ce film est une véritable claque. Ce film est une véritable claque. 直訳すると、この映画は本当の平手打ちです。となりますけど、素晴らしすぎるという意味です。Une autre manière de dire que l'on a aimé?気に入ったという別の言い方は、Ce film m'a profondément ému. Ce film m'a profondément ému. Ce film m'a profondément ému. この映画は、私を深く感動させました。Pour dire qu'on n'a pas trop aimé, あまり気に入らなかったというには、Ça ne casse pas des briques. Ça ne casse pas des briques. Ça ne casse pas des briques. 直訳すると、レンガを壊しませんとなりますけど、普通だったという意味で使います。Le mot brique désignait des éléments de petite taille et l'expression signifie que la chose présente si peu d'intérêt.Qu'elle n'arrive même pas à casser des briques. レンガは小さいものを表すときに使う表現で、レンガすら壊すことができないということで、そんなに面白くないというときに使う表現です。Une autre manière de dire, 別の言い方では、C'est plus que moyen. C'est plus que moyen.C'est plus que moyen. 平均以上という意味ですが、まあまあという意味に使います。Pour dire qu'on a détesté, 嫌いというには、Ce film m'a extrêmement déçu. Ce film m'a extrêmement déçu. Ce film m'a extrêmement déçu.この映画は私にとって非常にがっかりした。Ce film est nul, c'est un navet. Ce film est nul. C'est un navet. Ce film est nul, c'est un navet. この映画は最悪だ、ダサくだ。Et vous?Quel film avez-vous vu récemment et comment l'avez-vous trouvé? 皆さんは最近どんな映画を見ましたか？その映画はどう思いましたか？いかがでしたか？今回のように知っておくと役に立つフランス語の一言は、アンサンブルで配信しているメールマガジン無料メールレッスンで
たくさん紹介されています。ご興味がある方は、ぜひ、Ensemble en Français のホームページから、無料メールレッスンにご登録くださいね。それではまた。À bientôt! シリル先生、ありがとうございました。アラカフェットは、日本最大のオンラインフランス語学校、アンサンブル・アン・フランセがお送りしています。この番組を聞いてくださっているすべての方に、フランス語学習に役立つ特別なビデオ講座、およそ1万円相当をプレゼントしています。詳細は番組の最後にお知らせいたしますので、ぜひ最後までお聞きください。続きまして番組の第2部は、アンサンブルスタッフのよしこがお届けします。アンサンブルが推奨する学習方法についてご紹介いたします。今回は、フランス語検定試験やデルフといったフランス語試験を控えていらっしゃる皆さんへの学習方法です。フランス語検定試験、仏検やデルフでは、まずご自身の苦手な分野を把握することから始めましょう。試験の傾向を事前に確認し、問題の内容や設問のされ方などを必ず調べておくことが重要です。その1、まずは仏検やデルフの過去に出された問題を解いてみましょう。自分に足りないものは何かを把握して、その結果をもとに苦手な分野を集中的に学習し、苦手を克服していきましょう。その2、聞き取りは A 先生、口頭表現は B 先生、長文読解は C 先生、文法の復習は D 先生など、同時に複数の講師を受講して、各講師ごとに何を学習するのかを分けておきましょう。レッスンでそれぞれの分野を集中的に学習することで、より深く理解することができます。試験対策はブレない学習方法と、それを継続することがとても大切です。アンサンブル・アン・フランセは、皆さんのフランス語学習を全力で応援しています。さて、本日のアラカフェットはいかがでしたでしょうか。この番組は毎週金曜日をめどにお届けしています。確実にお届けするための方法として、 iTunes や Podcast のアプリの購読ボタンを押せば自動的に配信されますので、ぜひ購読するのボタンを押してください。また番組では皆様からのご感想やフランス語学習に関するご質問をお待ちしております。アンサンブル・アン・フランセで検索していただき、お問い合わせからお送りください。番組内でご紹介させていただきます。そしてこの放送を聞いてくださったあなたに素敵なプレゼントがあります。アンサンブル・アン・フランセお問い合わせ宛てに、お名前アラカフェットを聞きましたと明記して送ってください。フランス語学習に役立つ特別なビデオ講座をプレゼントします。たくさんのご応募をお待ちしております。それでは次回の配信でお会いしましょう。素敵な週末をお過ごしください。